Assalamu alaikum kadirli dostlar. Bugün men tağı da Alğı Qazaqstan partiyası meselesine qatıstı şıgıp otırmın. Naqtılay aytqanda osı ülken jumıstın qarjılandıru meselesi. Biz oğan deyin de aytqan bolatınbız jäne xalq inşallah bizge kömegin berip jatır. Biraq äle de sol jalğasu kerek, öytkeni biziñ jumısımız jalğasu kerek. Sol sebepten eger alda uaqtta sizler sol qarjılay kömek жұмысын жалғастыра берсеңіздер, біздің жұмысымыз да жалғасады. Атап айтқанда, мәселен, партия жұмысында бізге үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу керек. Ол үшін орық техника керек. Халықпен жұмыс істеп, анда-мында жүру керек болады. Осының барлығы қаражат. Сол себептен енді сіздерге тағы сол өтінішімізді қайталап отырмыз. Егер бәріміз бірге осы жұмыстарды сіздер өз тарапыңыздан, біздер өз тарапымыздан жүргізетін болсақ, ешқандай күмән жоқ, нәтижеге жетеміз. Сондықтан баршамызға Алла Тағала жар болсын. Қолға алған шаруаларымыздың барлығын оңынан оңғарсын. Үлкен мақсаттарымызға жетейік. Сөйтіп еліміз, халқымыз, мемлекетіміз үлкен бұрыннан күтіп жүрген өзгерістерге жетсе деп соған ұмтылайық.